ngasi ayuk pung mapan nga minit yangkai gan taret phawba waksingi taraga taret ni pali matung di taraga nipani palani ngasi tang manga tha ma lising ani kun ga taru ing nithokaba numit asigo berasiful miam da paudam jari ahan bone lokot saba mes rasigful apian ba madin nungai pham irei leroi hana dei palak panatana no batharum pang da phagani arang arak siksilu yetna runu le sapang yona matang isa saroi thoni polam lei angouba sangom bris rasigful loksing chawi asum maran khantharaga thopang ga dabanu mini yeng thibadi hana dei hengalei adubu landa lalunu mathiba leroi le sapang yona isa gi ta khanganu thoni polam lei higo mithun rasigful yaka yengna thopang ba hitrabadi phanayamna chumlabasu ojaba mangani aina chumda yade khanganu tungi khalaga chumna satnaba hodau leisa pakhangi oina ningmana ama oigani thongni polam leisini angangba karkara sigi fol laibuk phabana ayamba thabak thamai phab laibuk phaba arang arak kumba phangjaba amadi sendong yamba numitni wadi ngangdabana mafare leisa pakhangi oina ningjaba thungani thongni polam lei higo singara sigi fol lan bulalu drabadi misang aktani marup amadi miyamna nangi tungdalai adubu aruba tan phamda khudakta wa tupadi afaba oraroi leisa pakhangi oina ningjaba thungani thongni polam lei higo kanyara sigful palamba sel thung phangbagi nungaijaba wakhal thokpa amadi ojoi thak yamna phangjaba numini pangal thonadi phudokanu leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam leisini angangba tulara sigful akiba thadok ningan na basu leitana nasak naran thada duna apaba thabu pangba yagani mina kinagani aruba warep lahoro leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angouba brisik la sigful phajafam leite thorum khuding akhang ahi tanadana anirak khanthadana panganu isada tholabadi pangsilapani puksil di sengo leisa pakhangi oina matam hon khibana phagani thoni polam lei asangba kismis dhanu rasigi ful wanom thonom natana mai thiba le roi tabanu mini pau nungai ba tagani loksing phudok pangangbani haksang nungai gani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam